Regional. Natiliw ti maysa nga street-level individual itinaiwait a drug buy-bust operation iti barangay 6 Vigan City, Ilocos Sur. Ti sospek ket agtawan ti 18 may sa abaro awanan ti trabaho ken nagnanaed itinaso nga syudad. Babae ni tinaysayang katabay bus operation ket nakimmek ti sospek ken naalaan ti drug evidence ang nasurok kumurang may sa agramo ti mapapati a shabu nga agatad ti 6,800 pesos. Anaipan iti dua a transparent plastic sa siya nagserbi a buy-bus item ken possession. Naala pa itikot na ti may sa a genuine a 1,000 pesos a buy-bus money. Sumango ti sospek ti kaso apan naglabsing ti RA 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G, Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.